Si Nollaig na mBan an dara lá déag agus an lá dearnach den Nollaig. An sé lá a bhí anar ahan bblion deantar ceiliúra Nollaig na mBan nó Little Christmas. An lá seo aithnítar an obair leigete deanta ag mrá le linn na blina caite. An príomh-principal den lá seo na go dtugtar lá sir do bhrá, go hairithe an obair sahaile agus deanan na fur é. Deantar ceiliúra an séisiir Nollaig tá hart agus an tolbúchan agus iirecht a chur mrá is deán le linn na tréimhse. Uí an traidisiún I leig hart fa lár an ihu chéad, ach níon aon daid go maran an traidisiún fós. I neart bailí agsúla. Tá an traidisiún níos láidir I roinnt cairn an tír ná mar tá sé an áiteanna eile agus aithnítar go maiid é I gcorcaí agus I ggéirí. Le go leor ágaid siúil in honor an lei agus son na mBan timpeall na háite. Is lá é a hanig agus a hagan mrá le chéile chun am a caiithú I másc a chéile. De réir an traidisiún altar an neart féine agus té agus étar an ciste Nollaig. Deantar cuiithniú ról na mBan sa bhaile agus ról na mBan sa fabal agus sa taithí. Is cinse go bhfuil a bheochan I néad teacht an traidisiún le roinnt blianta nuas I málaí traidisiúnta agus I málaí ura fásta. Ach a cairde aber linn agus fág tracht sa wasca traachtas an méid tú chéan a ceiliúraí Nollaig na mBan.